Mumiru augire guti mbiji itiri. Aracoka arauga, rugendo rwa kuraja rwambagia na ikinya rimwe. Urima TV tukureterete mwonekano jumweru jwa nteto TV-ini yaku. Nontu urori akui na mwanki no uthanacua ari o mbere. Mlima TV turi kuthaganisa mwanki uri kumira mathaa 24. Metho metu mari kunthe kuuma Thuchi mwanka Ntunyiri, gutigira gutiri kio kiragukurukira. Kugutariria nteto cia uma na njira inkinyaniru niyo mworoto jwetu. Amiru, tusukumairie uthongi bwetu na untwire bwetu o kuuma tene. Kuuma miundene ya miraa ya Nyambene, gwita miundene ya nkano ya Buuri. Tukagara utongene bwa majani ja Imenti, mwanka Ndenguni na uki bwa Tharaka. Tugacoka tukairinganira kiri wendia na uguri thokone cietu. Ni twikite wirane bwa gwitia na kwina maibari, gwita mbitho na kuuna miera. Gutigira ni tukuthuranite na kunenkeria nteto imaririte na ruthiomi rwaku. Na kwithirwa wirane ni irandu, nayo ndawa ya irandu ni kuria. Mlima TV turi na njira injeru na ya mwanya ukuretera ira ciukunie. Niuntu jaria jakwegie, nijo jatwegie. Mlima TV. Au nio turi. Au nio turi.